Dameni debata na sumurung sian saluhurna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamu akadongan na hinaholongan barita nauli nanaeng tangi honota guru honota jala ula honota songon akanaung tinobus ni Kristus Yesus si paluai di bagasan sadarion di nanaeng pasahaton ni Tuhata marhite huriana tohonan haguruon manang parjamitaon tohonan parjamita ina manang bibel pro songoni manang tohonan diakones na toropna 50 sada halak ima na tersurat di 2 Timoteus di 24 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5 songonodo tersurat disi dijoloni debata dohot Kristus Yesus naro manghumi akka na mangolu dohot namate hu hatidakkon nang hapataronna nang haraja onna jami tahon hatai hajong jokon ditiki naune nang so une picang paingot apoi marhite-hite nasa labbas niroha dohot pamudayon ay naromat tikina dang tartahan halak disipo da natikosi alay mangihuton hisap-hisap sendiri ma alapon nasida pangajari na pageok-geokon pinggol nasida tai ton nasida ma pinggol nasida sian hasitongani laho paele kosa tuaka turi-turian alayang goho sadok unang ma mabuk roham taon ma najati radoti natama ulaon ni parbarita nauli sahat ula tohonan mi ido sahatna hamu kadongan baru mula dopiau di bonani minggu nasalpui sian ulaon songon ipurus ni huriata rabdot akadongan narosia Jerman dohot sian Afrika tuluat Cina ima tutolu kota Shanghai Nanjing dohot Beijing laho makatatai marsiajar do martangiang dohot akadongata halak Kristen Cina nanuaeng toropna huria Protestan ruasna 30 juta halak sian penduduk Cina sada miliar 412 juta. Nama kobasi si 30 juta na porsiai adong 16.000 padita jala martulu 100.000 akka sukarelawan nah mengurupia kahuria mengulaun berita nauli di tonga-tonga nih bangsa Cina nataboto takas berideologi komunisme
naso maka porsiai adong di bata marsaor do si 30 juta halaki di 10 ribu uria asa si 10 ribu paditai makobasi ganup halak ganup padita 2.300 halak. Dina usuku kami nasida behado minat ni aka sudut na poso muna makaol Yesus Kristus si dalam memilih dirina gabe parbarita nauli padita do volunteer sukarelawan diro nasida tibon minat ni aka naboso bulu termasuk di era digital nuai sadarion hamu kadongan hita naik pasahat tohonan tu 50 sada halak siat sudut no poso nanaeng gabe magula di tonga-tonga ni huriata nasida ma mandongani nuaeng adong partohonata saluhutna 3.040 halak tabba manon 50 sada makobasi onom 1,5 juta ruas ni HKBP nidonganan ni hampir 40.000 situa ni HKBP alani si 3.040 tabba 50 sada ipe makobasi 2.130 halak sahalak makubasi 2.000 sekian muradui ulaun na muradui akadong aku padita di son aka diakones nama boto takas gudang situtudo aka masyarakat di Portibion nang di Indonesia termasuk dia kahuta-huta di dia halak Kristen bata adong akka kaum difabel akka nama karikoton pakubasion alai sadama partohonatan non makubasi 2.132 halak ulaun namaol di makubasi sahalak pe ngamaol makubasi 5 halak pe ngamaol makubasi 100 halak lama 2.000 lebih halak alai hamu kadongan nakasudut no poso tuhat tahi sado HKBP balgado pakirimonna siak kamu di hari-hari na neng roon laho makobasi garuk ruas ni uriatai unang arong nang gosada na ditakko panakko unang arong nang gosada na dibogdut si polisi unang arong nang gosada na tumatangis ganu pari saat tunamate ay swarong na makobasi na sida maol ulaw ni alay songon na masa di tonga-tonga ni China nape maol ulaon makobasi aka na borsea di China mamuka roha kristenon tu sisa tunuaeng godang do aka sudut no posoi ro setia adong do sada padita parupuan naong doktor suamina profesor sudut paupatom may mana diha kristenon sianupungna satu ibana diro ibana do holong situtu do rohanami di Kristus Yesusi naong ro paluau kami dangolo au songon sudut na paupaton mago sian keluarga besar nami hapor siawan di Yesus Kristusi setia dohami dina husukun hamu kadongan adonggo ulaning ditikin naneng ro ala songonima maju ni Cinaon nuaeng maju hiat do Cina hamu kadongan na masa manon di tonga-tonga ni ha Kristenon di Cina songon na di Eropa nuaeng na madabu torok ni ruas
songoni godangna ala nunga mamora hamuan non nunga sejahtera hamu tadi kon mudo haporsaon di tuata Yesusi dido nasida never dang masa ya non ala sonima argana Kristus Yesusi dihami dina mamonai jami tahun hama kadongan hubuat pengalaman nasian Cinai apalah di sadarion dinanaing pasahat tohonan tu akasudut no posota dohono kuro songon eporus ni huriatta tuamu salut akan tua-tua nang mamelehon akayana kumunon mole atema ala di peleu kamu anak do buru munaon di jujui hamu di tangiako kamu asa olo nasida mameleu ngoluna tu huriani Kristus sidang di jujui hamu nasida gabe pengusaha kecil satu pengusaha besar dang dijujui hamu nasida nak petolak nak petuk nak pepistar asa gabe tentara polisi pegawai negeri pegawai swasta pertani nabalga do na memet alai di peleu kamu nasida tutuatai sado hakabipi mando moliate tuhamu ai marhite sian nasida do anon udu tanni tuhatai songon temani jemitata sadarion tok tong radi mamaritahon hatani dewata macalah suraku makadongan ala jamita sadarion sasitong nanian dak sadario kian pasahatot tohonan tutulusa tulu minggu nasal puhiad hidupanna di sono aing parawalumbo nagabe bola nama ngurupi ipur seniuriata lau patu paunu lau non sangado nasida mo kadongan ngaro sa grup na bolon naing mandohoti ulaon pasat tohonan songo sadarion alayala ikon lao epurus taon tujuh nani tu kota Athena lo makatai taringot tu songon dia dohi halak Kristen di Portibion mangurupi halak Palestina tarungobi halak Kristen di si na terancam mago hadirionna asa unang mago nasida gabe hupangidu ma tu uluan ni agabe sude yata sudah timah sampai tu sedarion alani akka parrawalumbo gabe marberita nauli do nasida tu daerah pariwisata ate amang dia ate padita nami dia padita pangaribuan sona jongjong do padita pangaribuan ijo kebetulan calon preses musai mana mulai ate ma gabe 2 hari padita hiro ate parjulu membuan kelompok besar Rawalumbu Maria iya to di nasida ala di hapo situ hatta nasida gabe mengurupi ulaun sadarion apalah sadarion hamo kadongan dienet jamita sian bagian parpudi ni sada doh 2 Timotius bagian parpudi ni sada doh 2 Timotius na parjulu nakin didok jami tahon hatai dang didok jami tahon akka hatai jami tahon hatai tunggal alani hubereng matubudi ise do aha do na nidok na hatai dapat tuma hamo kadongan na mangiuton adong opat dia do hatai adong di sada Timotius sada ayat 5 1 saplonom adong di sada Timotius 2 ayat 5 dot onom adong di 2 Timotius sada ayat 10 adong di 2 Timotius 2 ayat 10 ahado hatai
Nabi naritahon ni Apostel Paulus jala dido ibana asa di jamitahon si Timoteus jala mamuka siani di sadok portibion sian abak parjolo sa tunuaeng di jamitahon aka parbarita nauli di sadok portibion termasuk di tonga-tonga ni AKBP songono ma dido na parjolo nungaro Kristus Jesus tu portibion paluahon aka pardosa siana kaido au na parjolo alai alanyodo ubaen diasii au naeng jumolo marhite sianau tidak konon ni Kristus Yesus sado labas ni rohanai bahen tiruan dia kana naeng porsea di ibana tu hanguluan na saliling-dililingna asa guru parjamita ahado si jamita ommu hatai aro hatai ima Yesus Kristusi nongro paluahon pardosa yang paling berat sekalipun dosanya seperti Paulus sebelum dia dipanggil dia juga memperoleh asini roha labas ni roha imasada napa duahon dilehon do dirina bahen tobus humokop saluhud dangholan nasaon idion sukuon bangson alai saluhud asa unang diskriminasi ho unang diskriminatif ho taringot tu ise do si paluaw ni Kristusi saluhud ima sihat tidak konon ditiki hadinggananna tu si doau dipabakit gabe parjamita jala apostel jala hamupe tu si doamu dipabakit na mamaritahon di lehon Yesus do dirina bahin tubus humokop salut na patuluon ni ma alain waeng di papatar do dinatarida si palua Kristus Yesusi ibana do pasohoton hamatean di paulop hangoluan dohot hatok tongon marhite barita nauli asa ulaot ta mamaritahon marjamida mamarjahon na Yesus do na pasohoton hamateani jala paulopon haheheoni tuganuk na porsea di bana baru pe na parpudi didok paingot-ingot Yesus Kristus naung hehe sian namate odo hatai alania mo kadongan alamat carikot do hatai na tolu do obat nakin di podai Apostel Paulus do behado hita majamitahoni imah mo kadongan na parjulu isini barita nauli ahadoi alea dorok sosati ta tu jamita sadarion ikon do berengota do tupudi na patorakon songo dia do hadirion songo dia do karakter songo dia do hadaulaton ni parjamitai songo dia do hadirion na macai bahat huputihi ala sudut no poso do pehamu masuk do pe non dia sudah nahu putih tangi kamu ma maniok dohot maparolohon hapor seau suatu gabi hamuan non nameol di hapor seau manang di papeol ho hapor seau ni ate suatu tiup gomos songon aka sudut naung parjolo siak kita di bagasan partikian na maol situtupe mamukasian so merdeka do Indonesia on HKBP partohonan na
mameop gomos hapor seoni baru pe didokma partangiang par pangodianon dohot hamauliateo bana utak kasih na tuari dah hamu dohot ibu kade padita Deborah Purada Sinaga do tong songon dia hamu di partangiang sotung dak ya homar tengiang setiap hari suatu kolang 5 menit martangiak ko ate ala dua si tangiak kononi parjolo hamolateon godak kian si hamolateon on di tangiang alena pa duahon pangodi anon doa syafaat mendoakan semua wargamu itu yang kepadanya kepadamu diserahkan agar mereka engkau doakan moloholan 5 menit doa martangiang sadari dak tolap ima hadirion hadaulutanna napatuluhon ima namalo pasidikon akad turi-turian akad filsafat kosong akad turi-turian nasomarojahan sotung turi-turian ini dipakai ho marjamita naswarong ujahanna ulu malo parjamita setongani guru teh manang bibel pro turi-turian do di jamitahon om nikon tabadao sian turi-turian alain apa obaton pa somal-somal tu hadaulato membiasakan diri dalam hidup kesalehan al hadaulatoni marguna doi di ngolu nuaeng do di ngolu sogut sotung dang daulat to diakones nami ay alaison sudia ka diakones ongwa ka diakones desemkon ade daulat don apalagi di soddo inang diakones boru tabarat diakones ristua boru sirait isemu sesi guaran di son ade diakones solide boru siahan diakones boru simanjuta isorte akanong pensiun pas somal-somal tu hadaulaton di AKBP kolaro diakones sikop padidei alabokie do diakoneson majamana marsahib iwana labokien hadaulaton ditiup akadongan naneng guru upaya ngot natuari arong dopeho marjuji online kanido dang daulati pas somal-somal tu hadaulaton alena paunopon dido mangaraduti naung jinalom mamuka tubuh ho satu sunari tarlumobi tohonanian non ramoti unang loas tohonan mi hasurahan unang loas baru sahama pasiding pakatayon naso maripola naso gabiak ayado wingot tiki di estetia kami piau mengajari dak sidung dope asrama na upajonjok kami di si tulu tingkat uluroro aka mahasiswai mardaladalan tu gijang ni bangunan natongon dibanguni ala di toru mau manangi-nangi ahado dihatahon nasida dihatai do dihatahon do akahata harorangon dinabuni ala itu hatai di woto do imanan di dia pe unang hita mar pakatayon naso marit pola do naso gabeak termasuk di medsos unang gabi di ruas ni huriata ay dang dia kodeso teh gowarnion dang bibel pro teh dang guruon dang paditaon ay basa sa honon hatana dang gabiak dang na
sinirahan. Alay na mangihu di do naso maralang-alang mangaradoti poda dang maralang-alang di ata Inggris na di do fem situtu ibana mangaradoti poda, tidak mau dibawa ke kiri, dibawa ke kanan, holan laho membain pinggol ni hala tabu-tabuan begeon, no, harus firm. Taringot tu poda. Alai do di do mangaramoti dirina. Mangaramoti dirina. Natuari hudo tuho. Amang calon guru. Marisa do beho. Marisa opung martudu jo adong 10 tolu. Sian 10 onom. Itu kan? Boido oromu sianna 2 buku sadari gabe. Holan tulu batang dungi ditikina so. Ala hudok amu kadongan. Parisap hatop matua bohina. Ale molo naso parisap sone purus tahun nak penong matua tong minar bohina. Gabi pos doroana sida. Ale amu kamang do tamakain nang ide jon nonate. Mana na diuduti do nang ari sabi gudang-gudang. Songon na jagoin naruana itiup 2 bukus. Ipiakon ni mejai do loting na nama cebagak. Habis mah hepeng na taleon sian sentralisasi i. Holam manuhor. Sigaret na mangaradoti dirina. Ate parpiara jaon nunga diboto lapatan ni naudokoni. Airong do dison partohona kya naso mangaradoti dirina gabe di paradi eporus ni agabepe nasida sian aguruon do apa di tahun radoti diri songona borak don aka guru nanang guru mangaradoti diri namangihu di do naso saor tu dosa marsauri mana do dosa daong iko pasidingon do dosa i nama mariahi hati goran hapor siaon holong niroha habengeton uju marukil mace perlu una konon dia kones nami marukil do na hino basami habe hosat diri dang manahan dina marukilo marlabo niroha biaro hamaka ruas ni huriata pabuah hamujo dot WA tue purusta nomorhu 08 sada 2 onom 2 opat pitu 20 sada 5 biaro lapo do sudah partohonan ni AKBP manang parriting do WA jo tu nomori asa uboto songo dia manangison molo gumurang dope parriting do partohonat tai dang labo alai balik sama nian songon na hubege sian nakadongan padita di Jabar Teng die di napajupa ngau di tahun nasalpu do nasida upapungu sude aka partohonan disi husukun ahado di do ruas ni huriata taringot tu hita pertohonan na di dok nasida denggan jala alani gabe terus hot nasida mian dia KBP ahado di bege hamu di dok nasida maka dongan songonon aina labohan paditai aina labohan guri na labohan diakonesi na labohan apalagi di berproi terluwi molotar songona uli bohini bibel proi labok hatana gabe naing madonga saripe do bibel prope ulu do nasi alani labok ni hatani martudu majamu sukun nasida piga halak mau nasa tuju hudo tu informasion namando godangan do ruas ni huriata namando nalabohon aka partohonan ni AKBP martudu sudah aka dongani berarti
dihanguluhon partohonan niya KBP do halabohon. Ido te presenami yang gor silidon. Ido te labo nak peruk sada dua na songona. Sada dua doa sian hampir 100 tadi. Partohonan tadi son. Omma hadirion. Unang jo saat kita tu jamita sadarion molo sa tatakasion. Unang marjamita ho. Molo so. Boy ho. Mangaradoti dirim. Baru pe didok naso maila maka tidakon Tuhani balik sa mangkokop berita nauli mangaramoti si leon-lehon jala mangiutusi masuk ma dihadirion ni parjaminta hamalon pasahatotona tuna asi tu sudut namaragami maloi bana pasahato iduan non ala nima sahak maita tu jamita sadarion daksa ada betu jamita ngastonga jomade alai hubere nakina ala tabonai songon nahatop ulaota sadarion jala hubonai marjamita pukul 10 40 boy ma songoni jamita parjolo ahado hatai ima Yesus Kristus Jesus center tu hata Yesus ido hatai baru adorak somar jamita hita ikon tabareso hadiriota hadaulautota idu bana dia KBP hamo kadongan dakolan hapistaran di parade KBP tu akan naing partohonan nai alai kodoh do tu hadaulaton kesalehan manangisi partohonan naso daulat naso saleh diucat tohonan na dirapot niaka padita dirapot niaka guru dirapot niaka bibel pro do dirapot niaka diakones baru pe masuk tulaun sadarion jamitahon songon dia majamitahon adong dua hamua kadongan tolu tahe songon dia majamitahon ni parjolo rumang ni parjamitahon paduahon songon dia mahita mamastihon rumang ni parjamitahon ni boy taula na parjolo rumang ni parjamitahon imamangi huton pengalaman ni Yesus na di huton Apostel Paulus dia main na barjolo ima picang yata Inggris na dito rebuke picang molo adong na sala di daho picang rebuke asa meret iba na siya ni asa muba iba na siya ni unang mabiar ho merebuke mamicang adok songonon kubigi siya nakadongan amuma manibangi mana na sitong adorak so sentralisasi parepengon dang apala godang be parjamitan ni HKBP nabarani mamicang tarlumobi ala keluargaon burju manupahi ulaun ni huria pilihan tahun na tupak na balga alai alani molo songon na pilit lakana molo songon na diulai mana dosa dang barani partohonan dia KBP mamicang so tungdang diliabenon dengan pilihan na inarwana ay siya pilihan na tutuhanido anon balajok alay dong sentralisasi nuaeng dang mabiar be ay sa doha KBP do manarihon manangisi papartohonan di dia pe mana mangulang ngabarani bana mamicang so ni do mo kadongan Dewan Gereja Sedunia ala kebetulan au ruas ni Dewan Gereja Sentral ni Portibion sada sian 150 halak
Dewan Gereja Sedunia dang mabiar mamicang Rusia na memerangi Ukraina. Dewan Gereja Sedunia dang mabiar mamicang Israel na membom, memerangi Palestina. Dang mabiar. Nape hamo kadongan. Ale-ale ni Israel gurang do di Eropa. Jala gurang do hepeng gerakan ni Dewan Gereja Sedunia roh siana kehuria narong di Eropa. Dang mabiar Sekretaris Jenderal ni Dewan Gereja Sedunia mamicang Rusia. Dang mabiar. Jala dong do paditata nabu dari HUBG orang malo ibana mardonga saribe dang pajupang mamuk kasian na marasotan nakpe jono-jono inganan nasida mingor hupicang mana jupangi jo personalia patorang pangalahomi aiso mardumho do dongamu saribe biaru amo kadongan senior akan ana yang calon preses mula dong akadongan mi na mangulaw na sodenggan barani do mamicang manang ibahopodo alana imana na mamilitaw inaram picang so ni manang tong di keluarga ala berjamita dakolan per jamita full time di keluarga pe hodo inang molo dangadong amat tabe hodo malim disi hodo amang molo ho malim molo adong anak komi unang alani holong mudang ipicako picang ibana alai mamicang di bagasan halamboho tahu unang tapaulak be unang taulahi be so na binanya kana tutuatan na jolo mamicang pake licing si bata gagang ni panggui pe pake mamicang ete unang be alai kon halabohon jala tabona saranai ima mardongan pamudayon hata aslina mardongan pendidikan metode-metode yang bagus untuk mamicang. Hado mo kadongan tiki meta danak na dua ima si Martin do si Melanchthon tiki di Medan kami mengula. Lama kami tu HKBP Martoba di pinggiran ni Medan. Dohot sada preses nang tamu si Jerman. Do madadanaon. Tiki nang sidung permingguan ngai luar na sida di bereng dana homa puntung rokok ala dong anak ni perdita marisak nunga senior ibu imana ma puntung rokok kon dungi bereng anggina di nanaeng mula kami Roma si nomor 2 on di Roma tuau pah abang tadi ngambil puntung rokok hoi dong. Iya pak, naik mobil kami. Tak apa-apa nanti di rumah. Kan? Saat mami tu jabu, alai sebelum sahat, lau mau tu tukang rokok kedai. Hutu horma sabungkus gudang garam filter. Hutu hormotong sada loting. Masuk mami jabu, pas neng makan, udah ma, amang. Aku dengar tadi begini. Ini saya buat dulu sini rokok di atas lemari kecil itu dan lotingnya. Kalau kamu mau merokok silakan, tapi papa dan mama tidak merokok. Niku. Ampun pak, Oma di bagasan metode pendidikan yang baik. Mau lo terhupas tabi bana, gawe marisak deh. Di bagasan halabohon picang anak mi. Ale songoni mananong inang. Tu amatai. Molo songon natakangi mana picang. Suatu mata ibana di bagasan dosa. Ngerti? Molo songon jajan-jajan di mana untuk makan malam. Turuar muse dang itu hor dang ibu tu jabu. Nah, jangot picang. Sorong betiki memang maka tatai do anak tahun nimu. Ay anak ay molo sodong ama dang masuk hata ninai. Ale molo isi amai tur biar do anaki. Picang. Oh masa ada jami tahun atai mamicang ima ulaon nabiah
ulaon ni Tuhan Yesus nama micang macet takas. Ho guru, ubige dia KBP, ba man yang pensiun ni bahkan. Ubige dia KBP, malohia do guru membuat rohani ruas. Alayala ni malona, dangolo be guru di jamitana, jamita minggu, nang jamita partangyangan mamicang. Sotung dang roano pilihan nadinggan narwana. Picang. Napa duahon pasingot. Pasingot, unang pahohom. Alay na patuluhon. Ima dido podai. Jadi podayon hamua kadongan. Ikon di podai halak na pistar do. Di partikiatan waing na maolan na tutua mamudai geleng na. Ay nga malo na sida. Ikon persejarahmu do gabi orang berhikmat. Orang berhikmat lau memicang. Dug tabotoi na parjolo. So dia rumang ni jamitai parjolo mamicang paduahon pasingoton dohon na patuluhon anakin na patuluhon mamudai baru pemasuk kita na paduahon syarat-syarat untuk berhasil, kiat untuk berhasil mangulahon na tului. Na parjolo ima unang mabuk roham. Namaloan halabatahon menerjemahkan hata aslina. Unang mabuk roham ninna. Aduh masukna unang mabuk roham. Hucek mata aslina do di ata Inggris lapatan na malo mangarajai diri, self control. Molo mabuk kan dang iboto be hata nasosi hata honot to pe dang iboto be. Aka rahasia keluarga, rahasia do ibu, rahasia do ale-ale pe ngai hatau sude, ido molo mabuk. Harus mampu malo mangarajai diri. Molo pacara ko unang 5 bain pacarmu ditikina dos. Ngerti? Sada. Molo dang cocok dinggan-dinggan berpisah. Unang pelihara di son. Pelihara di san, di naneng manjalo tohona ko, mana di naneng marhasota ko, ro parupuani. Ido, tuhe purus tahun ngaro songoni, adok sada pedita, di sadenganan, unang majodo di dia teh. Ipacari sada, hatana dinggan, tahun naro sao maita, na. Lai mana tutan asing. Ido na dos. Bah, mengalu-alu mah. Parupuanon tuhe porus, porus kan diboto halak we anan wain sude. Ipabuai porus nami, nion paditaon, ngasong onok kami leleng na, ngamar jaji bana, alay dang saud, erok sadenari san. Atong dinggan, upay ngok may mana, molo dang di pasaut to, ito ani, pasatok kumao, turabo padita distrik. Sobak wapu, ngampun, na. Hape neng marhasota mana sini Roma parupon nasing di we atong e purson au pe dongan na do mau manara self control di pardonganan mamilit isen nang gabi donganmu saripe pagajang mai tunasi alai sadanai ma self control di barhepe nuai ngate nuaeng ikon malohita mangarajai dirita taringot tu konsumerisme. Suatu sudah itu horiho naso perlu satu kenai menang jos. Ade, dong do di sana di pudinya mangsa jenon sirado timikon. Maka taitan nona deh. Self control. Anggon huha tidak ko majolo ade. Dinggadon hasiakon mamani si matinon nahudul isabirakon maeng. Tiki sekolah kami mamuka sian sada sia honom. Sahat tunuaeng isi panimana do sudah pakaian na dinggan na jului. Yolo di pakai musai ngasap 5 tahun. Kalau lau patuduhon tuau na
songoni do ulina na jolo, songoni nang nuaing. Atenang. Jadi na mula kami sian Cina i pesawat, ibu kaimana ma data gobar ni mana. Gobar ni mana tiki marpakaian sona JP rokna JP ubutna bergaya biasa ama ngulinai hidup membainau jatuh cinta Tuhan na beruoniku ima sederhana Roma keluargana Sri itu dulu pakaianmu ketika mahasiswa itu juga kau pakai di Inggris itu juga kau pakai di Jerman enak maloi bana self control ibana bui hami manupahi ala self control nami tu bare pengon dengan dan gabe kosong tabungan nami ade unang gabe kosong tabunganmu ala sudah itu ho mahir desentralisasi nang tor mar mobil ho ade biaya ni mobil pajak miap do seterusnya self control ade minum akadongan padita do guru tarumobi natabuan minum tua di silidungon sada galas 2 galas dinggat do ale olo do gabe 5 galas gabe mula pedang ibo to ibana dalanna jaladong ko sada dong ata padita na senior di sada distrik par minuman na sun gabe marlanggar bama jalamate di parlanggaran may bana self control di minum juga saya kalau ke Eropa bawa anggur 2 botol atau 1 botol, 1 botol di luas. Kutiup mejabu melepas ro tamuku bahulea meminum hami dohot mau. Ala mau salahku sasaotik self control. Taboro minum anggur, ala dang kudorgu sudah. Self control di parminumon. Ngaboy udu tomuna te. Harus mampu mengarajai diri. Baru pe dido napa 2 hon endure hardship manaon dinajat natuari dina bimbingan pastoral Pak Kadep marturia mandok tuhamu generasi digitalon murah-ura menyerah murah-ura giving up murah-ura mandok turuhana maul hian ngulon unak palaon hupake tumagon menganggur sian bekerja dan maloi mana bekerja keras manahan di penderitaan kurang malo gabe murah gibab alhamupe generasi songoni denuai sotu tidak bertahan menghadapi hardship penderitaan hamaolon di ngulu perudu amu kaguru anon marsi ajar tu bibel pro do tu diakones songon dia bibel pro do diakones tahun manahan menghadapi paruh kilo kekurangan manahan ibana dia porsiauna itu syarat yang kedua. Yang ketiga adalah radoti ulaonmu do your work well ate bibel pro diakones bibel pro guru radoti ulaonmu itu benar roh kadep diakonia natari mando pukul 3 ho hehe madong mando pukul 10 be mana sa hehe madong mando pukul 10 sada paling cepat pukul 6 Roma ibu kadepon ayau nga pukul 5 porusta pukul 4 nga hehe lau martangiang hamu do well mulai dari berdoa sampai melakukan pelayananmu. Aci doro aku sama ne porus ni huriata mambege hata-hata ni masyarakat namando kurang malo mengulahon ulahonna kurang malo marjamita akka pangulan ni HKBP umalo sian huria nasing ni na baru tubui huro dang sitongi ala huboto 8 tahun di parade HKBP nanaing gabe partohonanna. Walaupun begitu 8 tahun tidak berarti kau melakukan ulahonmu dengan persiapkan baik, laksanakan dengan baik, maka HKBP
akan terberkati semuanya. Baru pena parpudi sahat ula tohonanmu. Di bahasa Inggris dido fulfill. Molo saat ula kan kira saat tujung, satu pensiun, ade fulfill do di bahasa Inggris na, do di bahasa Gorik na, fulfill, penuhi tohonanmu. Jahau kumanon ulaummu. Penuhi itu bukan hanya sekarang, bukan hanya pada minggu ini, bukan hanya pada minggu depan, tapi saleleng nilelengna. Ino pasu-pasu non jalommu sia tuhata marite porus ni uriata. Asa gabe pangulana burjuho nama parbuehon parbuena denggan rodi saleleng nilelengna. Una kolan 10 tahun harus saleleng nilelengna. Unang kecewa tuhata Yesus naong mempersiapkan ko 8 tahun, habis holat 2 tahun nggak selesai. Ngator mate ho, aladang diraduti ho pamatangmu. Nu ngator ho na RPB ho, aladang dikontrol ho dirim. Ngator marsahito, ala dang hipas pamatangmu di beko. Asa gabe pangulana burjuho nama parbuehon parbuena denggan rodi saleleng nilelengna. Luar biasa itu berkat bagimu nanti. Dok amen. Molo di jaloho pasu-pasui. Asa gabe pangulana burjuho nama parbuehon parbuena denggan rodi saleleng nilelengna. Burju 2 isinya, 1 kompeten, malo, terampil, dapat melakukan tugasnya sebaik mungkin, tapi 1 lagi burju ima daulat, disiplin. Ima jalommu pasu-pasu anon. Atong hubunai nakin dot hamolateon tua kana tua nami na burju mamelehon anak dok burmuna tuhuriai. Nungau pasahan nakin akka hadirion jati diri ni akka parjamita, kualitas spiritualitasna, kualitas etikanya, kualitas menjaga dirinya. Baru pe napa duahon jamitahon natai dengan bersiap-siap malo barani mamicang, malo barani marabisuhon pasingoton, jala malo mamodai. Amo kadongan unang magabe akan naso partohonan na malo mamodai. Gabe godang guru-guru etika di Indonesia. Dan guru-guru etika sian haguru abe. Dan guru-guru etika sian haba ditaobe. Gabe ruas na lebih baik menikuni firman Tuhan. Gabe guru-guru etika mamodai. Wise men and wise women. Itu kita butuhkan untuk bangsa kita. Baru pe asa satoro di ujung parjolo rajai diri. Paduahon radoti ulau. Patuluhon manahan molosongon namaol ulau ni. Unang menyerah, unang gipat. Baru ulahom masude tohonan si pasahaton mi debatatu. Alani di pasu-pasu tuhata mamu te si 50 sada halako. Macer gado amu. Arga situ tu dituatai do dia KBP. Godang do naung lulus. Ala dina ujian di bulan Septemberi 222 do naboi tajalo. Alai ngama kamu tu bilangan ni naung terpilih. Halas somma. Tohonani tangihon mahatana sinak kaning asa mertua ho di hari-hari nanengro. Songoni manang ruas ni huriat tasaluhutna dakolan partohonan gotiki nagabe perjamita do hamu merjamita di ngolumuna siganupari hamu pe tangyo kamu ma hatani tu hata sinakin unang na tua-tua ho habedang boy dirajai ho dirim unang na tua-tua ho aladang diulah ho ko ulahmu gabe marpogos gelengmu aladang adong padapotammu na tua-tua ho
alai murahia ko menyerah, murahia ko majalo korupsi, murahia ko mangulahon ulaun hajatan. Ula tong tohonamu songon natutua dipangido debata sadarion. Alani asima rohana di pasu-pasu tuata ma KBP ala di bagasan sadarion tabba ma 50 sada halak partohonan HKBP termasuk ma diakones margugu hamu gabi tangan nalabok tangan go asini roha ni HKBP lau makubasi akaruasta nama karikoton akubasioni. Amin martangnya kita. Nunga hupasahat ali Tuhan hatami asima roham mangula moho marhiti todim to di porbadia di roha pikiran ate-ate nang pakilalan ni sude ruas ni huriam nama nangihon hatam tarlumubi Tuhan di 10 onom halak calon guru huria 10 si halak calon bibel pro 10 onom halak calon diakones ni huriam HKBP nanaing manjalo tohonan siako sadarion. Asima roham paradi manasida satokin nari dinanaing ro nasida tuha bangsa para siami padu bohi dot ho majalo tohonani siako jala majalo pasu-pasu na di harukoton akadonganon mangulahon tohonani nunga di pangidoho sadarion tuhami salhu na tarlumobi tu nasida asa barani malo nasida mamicang pasingoton mamudai alailaus tuk patawammu nasida mangarajai diri nasida asa unang madabu nanggosada sien nasida oleh Tuhan jala malo nasida mangulahon ulaun nasida mangaraduti ulaun nasida tarpatauho nasida oleh Tuhan manaon dinamasa parukilan di tonga-tonga ni pakubasion nasida ditikinan yang roh jala patawammu nasida Tuhan mangulahon hibul tohonan pinasahatmu tu nasida sadarion sahat rodi ujung maparbuehon parbuena dinggan sude rodi saliling-ililing na akan aposomon di hari-hari naneng roon mulai ati madiho tatap sude ruas ni huriam disado inganan tatap sude partohonan ni HKBP paralado partohonan do paralado nasop partohonan songoni manang ruasmu marsada-sada diganup inganan do ulaun asa hunang holan majalo barita nauli na jina mitahon niya katohonan partohonan mi tu nasida di hasi holi nasida alayali Tuhan dadi tong nasida marite hata nang pambayanan majjamitahon Yesus Kristus si paluai na manubus dosa ni saluhut na pasohoton hamatean rodi saliling-liling na jala na panguluhok kami patok-tok hon kami na porsea di bana nasangat maguarmu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami jalo ma tangyang nami saluhut na amin.